Dzień dobry, bardzo serdecznie wszystkich witamy. Dzisiaj poeta mieszkający w Turku, Lech Lament. Wiersze pochodzą z książki z 2011 roku, która ukazała się w Turku, a tytuł książki to Każdy dzień jest przepowiednią. List od przyjaciela. Oni ci nigdy nie wybaczą pojednania z Bogiem, wysp, o których śniłeś, morza, z którego wyrastała twoja Grecja, oczu, na których kobiety składały pocałunki, widząc tylko ciebie. Oni ci tego nie wybaczą, zeschłych liści, w które tchnąłeś życie, głosu skrzypiec, spacerów wzdłuż Renu, miłości, dla której poświęciłeś wszystko. Nie ma już krainy łagodności, straciła swą moc, nieśmiertelność umarła z braku słowa. Bełkot uwolnił swą tajemną moc. Koniec wieku, mroczna twarz tarota, spójrz, wycinają ukochane sady. Stanie tu hurtownia piwa i seks shop. Widziałem wczoraj Elizę pozującą nago do zdjęć. Zastanawia się, czy nie zagrać w filmie porno. Z nadejściem nocy. I znów zostałeś sam. Oparty o drzewo słuchasz szumu liści. To jeszcze nie koniec. To wróci nie raz. Nienawiść innych ludzi, zemsta wrogów, ostry nóż zdrady. Zazdrość. Ta dopiero potrafi. Bo nie ma spokoju na tym świecie, nie ma ukojenia w tym życiu. Dla pewności przysięgnij jeszcze raz, nie będzie odwetu. Przyjaźnie spojrzysz w oczy tym, którzy za sobą zostawili powalone lasy, zgliszcza miast. Tylko śmierć Susetty, ona jedna boli, ale trudno. Niech myślą, że jesteś obłąkany. Jesień kasztany rozdaje ubogim. Będziesz układał je na oknie, rozmawiał z nimi jak z kimś bliskim. Dotykał ich kształtów rudych jak jej włosy. Noc przekreśli w oknie wszystkie twarze. Twoją też zapomnij. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.